Kümtsü lau inavi. Ghihukhi 19 tupulani tsala 2025. Ishi aghikha süsa kithe akhoto khami pitsüni. Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky no pikeu no, New Ukraine ghakhu ngo Russia ghakhu no aghüshi akeu hipau lo, China ghakhu no pikeu no, New China ghakhu no Russia ghakhu kuphu chemoi ipi akhalau pikilha vekemu. China ghakhu no artillery ghushi no nulo Russia ghakhu kuphu chekeu ye mtsümshe shi phulvai ipi. Eno tilikhi kumopu China ghakhu no gunpowder lono Russia ghakhu kuphu chekeu ghi phulvai ipi. Itaghi Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky no pikeu no, China ghakhu mi aghüshi nanu mla phel chekeqo no Russia ghakhu lo, Russia ghakhu ghenguno aghüshi nanu kutomo mla phel chekeu ghi phulvai ipi. Eno New Ukraine ghakhu ngo Russia ghakhu no ampe küthü shou aghüshi akeu hipau ye China ghakhu no aghüshi nanu la tukhou no Russia ghakhu kuphu chekeu ghenguno ke ipi. Russia ghakhu no Afghanistan Taliban ghalami qo ye team lhoksami alka kipemi mpo lakhi ke ipi ampe 20 shou kümsü chekemu. Afghanistan Taliban ghalami hipaqo ye team lhoksami alka kipemi mpo kumovai ipi akhalau shuphevai ipi. Eno Afghanistan ghakhu Taliban hipaqo ye Russia ghakhu ghenguno aksau kiviu amqo lakhi shilvai ipi. Itaghi Russia ghakhu President Vladimir Putin no pikeu no Afghanistan ghakhu Taliban mpo ye New Russia ghakhu sasü kümtsa lakhi sheno ISIS, Islamic State of Iran and Syria ghalami mpo sasü aghüshi chekeu mpo lakhi shilvai ipi. DW News süsa kithe no pikeu no Israel ghakhu ghushimi qo no Gaza Strip yekilo bomb vesü vetsü keu lo Palestine mi apu lakhi bomb no awu vetha vetsü keu tipau vu ajutho ye World Press Photo Award gho ithulvai ipi. Palestine mi apu awu kaha vekeu tipau je ye Mahmoud Ajor ipi, pa ye apimumpe toku ipi. Pa jutho tipau ye Palestine mi photographer shichekeu Samar Abu Elouf no khokeu ke ipi. Eno tiye New York Times pu süsa kithe no pi ipi. China ghakhu mi Christian mi timi toku no Bible khami China ghakhu Hohhot phughilo jechekelo no police mi qo no akuku kila kha thani kighong no pano toku kaghalvai ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no 2021 mpe ghulo kilo China ghakhu yepeka no pano ghakhu Christian mi qo lo Bible kutomo mla phel neno Nanjing phughilo plovetsü kemu China ghakhu police mi qo no pano ghakhu Christian mi timi toku Bible jaghi keu tipaqo kaghalvai ipi. Pano toku ye akuku kila ampe 4 kha thani kighong no China ghakhu police mi qo no kaghalvai ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no China ghakhu Christian mi tipaqo no timi kümtsü pelo alhou tsa ithi peni no Bible tipaqo ighono ame kümla lono jaghi ipi. India ghakhu Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA mqo no pikeu no, Ghikhukhi 20 tüghakani tsala lono Ghikhukhi 24 anighini tsala kutolo khami lo atsala ighono ghukepu shinani ipi pi ipi. Eno akhoto no Tuensang District ngo Dimapur District eno Chumukedima District lo Ghikhukhi 20 tüghakani tsala lono Ghikhukhi 21 asüzani tsala dolo atsala ighono ghukepu shinani eno azüghi ighono flood shikepu shinani ipi pi ipi. India ghakhu Assam State Guwahati phughilo First North East Little Masters Trophy 2025 ghililo cricket game kiven keu gongno Nagaland Cricket Association, NCA, Vivoto Ripro, Eric Ruprio, Kitovi Sema, Imtilong Longchar, Kisangvu Thuvuni, Yahumba Sangtsulen, Chunheru Kravtoti Asumi, Chubasuni Imtinok, Akash Kumar Gupta, Ayan Sheikh, Sohan Napsudra, Badal Limbi, Saheb Kumar, Ukto K, eno Keso Hyun Kent kishalvai ipi. Eno First North East Little Masters Trophy 2025 ghili küpüghü tipau ye Ghikhukhi 19 tupulani tsala lono Ghikhukhi 30 ashigheni tsala kutolo ilini shani ipi. Eno Nagaland team tipau lo Vinoto Awomi no team manager shani ipi. Eno coach kuma ye Tali Kabango, Ketchison Kepen ipi. Strength and conditioning coach shakeu no Lanu Mongla Jamir. Eno 19 59 mpe ghulo kilo Australia ghakhumi missionary lakhi Graham Staines ngo panopu kini yeghi kulu alo amina pitikhi pithive keu India ghakhumi Mahendra Hembram ye akuku kilono ikiphevai ipi. Ashigheni tsala lono akuku kilono ikiphevai ipi. Pano missionary Graham Staines ngo panopu panokuthu amina pitikhi pithive keu ghenguno Ampe 25 akuhu kila kha tha pepe akemo, akuhu kila no pa ghusho ghili kivi vecheu no India ghakhu yepeka no ikiphevai ipi. Asa kiti no pikeu no, pa ye itehi apunu mpe 50 shivai ipi. Eno tiye State Sentence Review Board mqo no pi ipi. Jailer Manaswini Naik no pikeu no, Mahendra Hembren ye ighono timi kivi lakhi ipi. Eno akhalau pi klavai ipi. Asa kiti no pikeu no, 1999 mpe Lusakhi 21 asüzani tsala lono, Graham Staines ngo panopu kini panokuthu amina 44 vekeu timi tipaqo ye timi 14 ipi. Eno pano 14 ye Odisha jail lo ampe kutomo kha thave ipi. Eno pano bidi dolo timi 12 ye akuhu kila no ikipheve keu ye ado kushua shivai ipi. Eno itehi ye timi lakhi ye akuhu kila kha tha pepe aphei ipi. Graham Staines gholo panopu kini amina 44 vekeu kuma ye lakhi no Phillips apunu mpe 10 eno Timothy apunu mpe 6 ipi. Itaghi asa kiti no pikeu no 1992 mpe Lusakhi 21 asüzani putho tsala lono Graham Staines ngo panopu kuma panokuthu no Keonjhar District Monocharia Village phu lo akukuho ki phivilo aki lakhi lo zübom talo no Hembran ngo Dara Singh no panokuthu angka lono kaghalve no yeklu alo panokuthu kha thave no amina panokuthu 44 ve ipi. Ghikukhi 17 anighini tsala lo News Byte süsa kiti no pikeu no Japan ghakhumi kiptimi lakhi actor jekipimi Mizuki Itagaki ye akükümsü küpüna kekeu küsü mental health issue ipi keu küsü kaghalve keu ghenguno pa kühü kahavai ipi. Eno tiye pano kibolomi qo no anighini tsala lono Instagram lono akhalau pi klavai ipi. Pano kibolomi qo no pikeu no pa ye lukhi ashe kuho lono pa phuju paha vekeu ye Japan ghakhu capital Tokyo phughi lo aa lakhi lo pa kumo phulvai ipi. Pa ye apunu mpe 24 shive no pa kühü kahavai ipi. Pa ye 2020 mpe gholo kilo Japan ghakhu J-pop boy band MLK ipi keu lekphemi mqo lo alekphemi lakhi shiche ipi. Pa ye apunu mpe 10 shiche keu gholo kilo no ajekipi lekphemi lakhi shilvai ipi. India ghakhu Uttar Pradesh State Kanpur phughi lo nursing student totimi lakhi no back exam khami ghenguno exam sineno ukeu lo lina college fee khami achipiu lono sümlave keu ghenguno college mpe miqo no li pela exam sipemove eno li lakhave ipi. Eno tiye anighini tsala lono ipi. Tileno lina ighono mloi meve ipi. Eno pa likhi amina 44 veni pi aküpüu sha kelono police niqo no li kha phelve ipi. Li je ye Arohi ipi. Lino pikeu no exam nahi dene diya, mere form nahi fill karke bheja college se ipi pe ipi. Lino pikeu no college mpe miqo no ipela exam sinikeu lakhavai. Iu form ghi fill up shusümovai. Eno panongu no college lono ni haphevai ipi ighono qauve ipi. College mpe miqo no back paper akiqo vilo asa zükeu ye akhi küthü shive kemu lina college fee khami ado achipiu lono tsümove keu ghenguno panongu no liu back paper form fill up shusümove ipi. Eno ado khami thiu kiphimi tipau kibolomi qo no college management mqo no police station lo ado kushou aküküpütsa shikemu kumu kha thamlave ipi. Tileno lino lomi qo ngo lino District Magistrate Office hiyam khiveno li sasü akilo ideovai ipi. Ghikukhi 17 anighini tsala lono Free Press Journal süsa kiti no pikeu no Japan ghakhu no pano ghakhu train, bullet train ipi keqo dolo kini ye ighini keu 2026 mpe lono test shinikeu ghenguno India ghakhu tsüpu veni pi aküpüu shani ipi. Eno Japan ghakhu bullet train ikuma ye India ghakhu Maharashtra State Capital Mumbai phughi ngo Gujarat State Ahmedabad phughi kuma dolo bullet train corridor ipi keu laghi lo Indian engineers qo no ophe luni shani ipi. Eno panongu no Japan ghakhu engineers qo lono ophe luni shani ipi. Eno Japan ghakhu bullet train tikuma je ye lakhi no Hayabusa E5 model ngo mini Shinkansen E3 ipi. Eno bullet train kini dolo E5 Shinkansen ipi keu tipau ye aikihe do lakhi dolo kilometer 320 dolo polve keu lakhi ipi. Eno bullet train kuma dolo E3 Shinkansen ipi keu ye 1997 mpe lono mla phel keu ke ipi. Eno tiye aikihe do lakhi dolo kilometer 275 dolo polve keu lakhi ipi. Eno train tikuma ye aikha lo train jekipi ipi. Ishi sa kithe hipau do nongu kümtsü shikimthi.